Populasaun Postu Administrativu Railaco, Munisípiu Ermera, selebra aniversáriu proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba dala 46, hamutuk ho eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Aniversáriu proklamasaun independénsia ba dala 46 iha sidade Railaco, kapitál Postu Administrativu Railaco, Ermera, ofisializa liuhusi serimónia isar bandeira nasionál ho inspetór serimónia Administradór Postu Administrativu Railaco, Tomás da Costa Soares. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho nia komitiva to'o iha kampu futeból fatin serimónia isar bandeira kuaze tuku 10. Partisipa mós iha serimónia isar bandeira ne'e Komandante Polísia Eskuadra Railaco, Manuel Soares, veteranu, estudante, universitáriu no komunidade sira. Iha serimónia ne'e, estudante Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál Railaco mak simu responsabilidade isar bandeira. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha nia diskursu eskrita ne'ebé lee husi Administradór Postu Administrativu Railaco, Tomás Soares, hateten, independénsia ne'ebé ohin loron ema hotu goza mai husi luta naruk ida ne'ebé ema barak kontribui. Ohin loron Timor-Leste orgullu tanba bele hamriik hanesan nasaun soberanu ida, hanesan mós nasaun sira seluk iha mundu. Prezidente Repúblika apela ba kombatente hotu atu sai modelu di'ak ba kompatriota sira seluk. Liuliu hanorin kompatriota sira seluk kona-ba valór unidade nasionál, valór husi luta, espíritu servisu no sakrifísiu ba Timor-Leste nia moris di'ak. Prezidente Repúblika mós fiar katak maski ida-idak ho nia hanoin rasik, nia objetivu ida de'it atu dezenvolvimentu la'o di'ak hodi realiza luta-na'in sira-nia mehi. No liafuan ikus mak hamutuk ita luta no hetan vitória ba ita hotu. Hafoin serimónia isar bandeira kontinua kedas ho jogu finál futeból. Husi Railaco, reportajen ekipa Televizaun Timor Post.